Abantu baine okunywa banywe. Bakureetere wine aha. Mbwenu kandi nyowe banywani bangye, Happy ogu ni munywani wangye munonga mbwenu obu yaija, ija nkworekye eki kirikumanyisa omu nsi omu. Ekya kandi, tihaine orikubaasa kunkiza Kainerugaba Muhoozi. Naagira ngu ebiro ebi yaazaariirweho n'ebyangye n'ekiro eki, tihaine orikubaasa kumunkiza. Ku oraabe noinganisa nawe emyaka, oije oyesimbe naitwe. Kimanye. Hati Kainerugaba purezidenti yaamukwatsa ekintu, nyowe tuzairwe omwaka gumwe, noogira ngu nyowe nimba ntari minisita? Ekyo kyaha. Nambwenu hati ekyatsigara, Kamwika reetera abantu Crates itaano ozibanagyemu bakasoroora. Akwenda obwa meeya reka agambe. Akwenda obwa meeya agambe. Bantu mwe, nimumanya obwire obwingi wirukanzya omuntu nogira eki wamunagisa. Omurundi witu Kakyebezi munywani wangye tutwire kumwe kwonka tikirahurira nashemererwamu kugira ngu abantu beitu haine aku wabagaruriza. Hariho abantu abarikubetinga nibagira ngu wafuna 100%, 4% kigarura abantu ba buriijo. So hati Kakyebezi omuroodi abantu ba buriijo itwe haine eki watugaruza na nimbashaba mwongyere muterere omu ngaro. Niinyija kubongyera kureeta itaano ku orayongyereho itaano niinyongyereho ikumi. Kyabagye mbanze muri. So mugende mu toilet za zomunyoro onu muziyeyo kuba I want you people to see the new life, the new country. Muhoozi wants to see the voters. Nindabaho. So twerinde tumanye nti aliyo siriimu kandi message ekusembayo mutagonza obwana obutakahikire. Ogenda narora akaana ka myaka 13, 14, kahima, karungi, kato, kanyankole, ka Rwampara, Ntungamo, Kasese, Nkai, kajwaire obubeere buri buti, kaina na tatwano, kaina tatwano side ano mbu I love you, tatu, nokagamba you this girl I like her, nokatwara mu calabash nikanywa nikanywa juice oba milk shake, nikarugaho nokaleta mu Rwampara. So omurimo gwawe Rwampara naiwe munywani wange ayembekere hotel La Cross. Mutekeho rules atakaikiza emyaka 18 don't enter this place admission only to 18 we must save this country Muhoozi wants these young people to vote for him in the coming few years all these are Muhoozi supporters Muhoozi akwenda ki akwenda obururu baitu akatunga obururu oli mwirwaro nosesema noturuka kandi ati sirimu akuruma abantu bakuturuka nebyenda nibituruka Bagenda kuzika otaine ebyenda osigaize just sebusa ebisigaire byona byakozire ki? So twerinde bambi sirimu ali akwita abantu kandi tusapotinge program za gavumenti kandi tusapotinge muzei Museveni tugonze muno General Muhoozi tusapotinge PLU tusapotinge na ba nrm abarungi abatali basuma Kashebezi musuma mutatiina mugambe Kashebezi mushuma by show of hand mwatiina don't look at them eh? Nomushuma takwiba ati Kashebezi bworaba otakwiba yemera ati tumudeclaringe nka unopposed mayor eh? Tumudeclaringe nka unopposed ah nye tindi wambarara muleke abantu bambarara bamukome waraba nalya sente za bridge bamwange waraba nakora bridge zabwe emihanda amasomero. You deserve a term if you are doing well. If you are not doing well, and by the way, abantu ba Mbarara, PLU will support those who support PLU. If you don't support PLU, how can PLU again support you? If you hate PLU, if you hate Muhoozi, why should I come to your rally and speak? There is one man there in another district, akaba nayanga Muhoozi. So when he went to the ground asanga nemwokya aija angamba nti baine nkusaba oije aha mukoro gwange. Mugamba you baitu honorable you don't like us. Mbu ah that was then now I like you. Namugamba eh that was then namugamba but I will ask permission from my chairman. I will ask General Muhoozi if I should come. And indeed I went and asked General Muhoozi. I told him there is this gentleman, this honorable member. He's inviting me to go and officiate a function in his place. Baitu he didn't want us but he has said now he's half saved. He's getting saved but he's half saved. He said you go. Maybe he's getting saved. If he doesn't see the light, it will burn him on ground. Because the majority, the 78% are younger people. Kashebezi bano abaana bakwate kurungi obu kamusa musa emera musalika akamusa Kateeka board ya district ya, ya uh, district district board ya nanka ya land board eh nabo katunge road reserve yo mwana takumwa abo ekitakumwa eh wajirota nojja kumwesimba yakuwa kazi nalo sabaka kamuwa omukisa ono omusajja asaba akalulu saba akalulu Mwebare munonga abanyambarara, mwebare kuhagira PLU, mwebare kuhagira NRM. Amaziina banyeta Happy Richard, driver wa Happy Rally Team, omutuuze wa Mbarara, enzaarwa ya Mbarara. Omwaka ogurikwija akatebizibwa omu race. Kambagambire asabire akaruru baitu abalize aha muhoozi atagambire aha muhoozi talina ki togibalizeho you didn't talk about it togigambire itogibalizeho obwo yagwa abenda kwesimbaho because Kakyebezi abaire nabaza agambire PLU Arakwesiga ondi ogaruke musabe ogaruke musabe agaruke musabe garuka musabe. Honourable Minister, ndi omwe omu bakozire road map ya MK arikwija Mbarara eya motor sport. You remember he was with you Rwakitura, nkaba ndi naiwe Nyakasharara aha mukoro. Our friend murumuna wa president Toyota akakunyanjurira so nyowe na Muhoozi washara aho ah ashagamba akamwe kariyo Muhoozi aratwire. Hati ikara nobigamba microphone nti ndi owa PLU ndi owa Muhoozi ndi owa Museveni. No, ndi owa Baba PLU. kigambe Ndi owa kigambe PLU. ndi owa PLU. Ndi owa Kandi PLU. ndi owa Museveni. Ndi owa PLU. Ndi owa Museveni. His Excellence ndi owa Muhoozi PLU. NRM oye! PLU oye! Aha, saba akaruru, saba akaruru. Akaruru nza kubashaba, okashaba abantu okubashaba munonga akaruru. Iwe kasabe. Honorable nari kushaba kamarire. Abakusaba ebyokunywa mubisabe na candidate. Ako n'akantu kakye obu oriho kandi ndi ndi omuhagizi wa Kainerugaba kandi ori omwe omu barinda baitu omu PLU so nikyoreka ngu obu oriho abantu bayenda banywe mpaka nyenkyakare ofiisi tugirimu kumwe. Webare munonga. Obu arasobora ogu atakusobora kugura byokunywa eh? Rwampara kabaze Rwampara gamba Rwampara oramuha agura nagura abanze atugurire turole eh banza tugurire kureti itaano hanu turole abanze atuwe kureti itaano oba kureti ikumi nagura campaign manager wali nka you can come and testify. Richard Richard n'omwe omu barinda ba PLU ayebembeirwe Omwami General Aaron Kankirize, Honourable Minister abantu nibo batureteire PLU. Ogwe Aaron Kankirize na nyowe hamu imuka aho. Eija. Nyowe nyowe Honourable Minister ninye muntu owagiire aha muzindaaro Omwami Katwire imuka aze. Nyowe ndi kada wa PLU. Enamba yangye nkahandiika omu kitabo ndi owa bitaano nkaaga na mushanju omu kishaka. Yes, we are in the war. Turi omu kishaka so nyowe nkanye owa PLU. Munywani wange Kakyebezi gwamumara. Hati Kakyebezi gura amarwa. Iwe, leka leka Kakyebezi agure amarwa. Kakyebezi kwata. Abantu bari kunywa banywe. Bakureetere wine aha. Mbwenu kandi nyowe banywani bangye, hapa ogu ni munywani wangye munonga mbwenu obu yaija, ija nkworekye eki kirikumanyisa omu nsi omu. Ekya kandi. Tihaine orikubaasa kunkiza Kainerugaba Muhoozi. Naagira ngu ebiro ebi yaazaariirweho n'ebyangye n'eki n'eki. Tihaine orikubaasa kumunkiza. Ku oraabe noinganisa nawe emyaka, oije oyesimbe naitwe. Kimanye. Hati Kainerugaba purezidenti yaamukwatsa ekintu, nyowe tuzairwe omwaka gumwe, noogira ngu nyowe nimba ntari minisita? Ekyo kya. Nambwenu hati ekyatsigara, Kamwika reetera abantu. Kureetisa itaano ozibanagyemu bakasoroora. Omushaija ou orikugamba tokamureebaga. Meya yagamba Meya yagamba aa ape ape ibaze ijana ape ijana ape ijana aha ape iwe mubuure mubuure alo Basebo na banyabo, akwenda obwa meeya reka agambe, akwenda obwa meeya agambe. Bantu mwe, nimumanya obwire obwingi wirukanzya omuntu nogira eki wakanagisa. Omurundi waitu Kakyebezi ori munywani wangye tutwire kumwe kwonka tekirahurira nashemererwa kugira ngu abantu baitu haine aku wabagaruriza. Hariho abantu abarikubetinga nibagira ngu wafuna 100%, 4% kigarura abantu ba buriijo. So hati Kakyebezi omu road abantu ba buriijo itwe haine eki watugaruza na nimbashaba mwongyere mututeerere omu ngaro. Niinyija kubongyera kureeta itaano ku orayongyereho itaano niinyongyeraho ikumi. Kyabagye mbanze munywe kureeta ezo reero muta mbwenu kyabagye. Lindaho agambire ati, Obawaire itaano, wokwongeraho itaano, wagenda kuleeta ikumi azitekeho. Aba MK Agambire olesere itaano, wokakwongeraho just kureeta itaano, wakuleeta kureeta ikumi, abantu bararara. Ezi naataho itaano bazireete. Ku ariyo naayongyeraho ayongyere. Kale mwebale mwebale omanye politics yokulya politics neyaki kulya nokunwa. Okay, mwebale Honorable Minister. Bantuma mutakagyenda okunywa kwatandika. Yeah, uh, Twena amateeka okuzina twine okuteeka Kamera. Rije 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 rije. One, two, three, four. When we all say MK. MK. Kainerugaba. Kainerugaba. Another one. Kainerugaba. Nyangoma kabira abantu ke. Yes, the chief. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyina amani noza kwikiriza ngu nyina amani nyina amani noza kukakasa ngu nyina amani.